khafada arba'an fi arba'in. Sesungguhnya Allah menyembunyikan empat perkara di dalam empat perkara. Karena na rahasia-rahasia nyang neusöm lé Allah nyang han tateumeung lé geutanyoe. Nyang pertama neupeugah, "Akhfa ridahu fi ta'atih, fala tahawwanu fi syai' minha." Allah neusöm ridha-Nya di dalam sejumlah taat. Maka jangan pernah engkau meringan-ringankan, mengenteng-entengkan pada sesuatu daripada perbuatan taat. Mudah-mudahan dalam persoalan taat tersebut ridahu, di situ terdapat ridha-Nya Allah. Paki nyang buet rendah nyan tapi gét, cuman rendah di pandangan mata geutanyoe, Allah ridha keu buet nyan. Ka geubri nilai penghargaan. Geutanyoe cukôp meusaneut buet, tapi hana geuridai. Cukôp hayeue lam buet, hana geuridai. Pat nilai? Hana nilai. Maka geutanyoe geularang lam agama peureundah-reundah, peuhina-hina keubaikan nyang jipeubuet lé ureuëng nyang peubuet. Meunurot geuhnyan, geuhnyan nyang ék geupeubuet hebat asa. Nyan ka terbaik untuk geuhnyan deungon keumampuan dan pemahaman. Terkadang buet geuhnyan peubuet hebat asa, Allah ridha deungon amal nyan sehingga beureukat iéleumé, sehingga carông ureuëng. Ya, jeuet jibaca Quran lé ureuëng. Ya, hayeue lom, ya. Ya, entah lheueh lulus ureuëng bak tanyoe mandum jeuet keu pancuri. Hai macam jeuet keu pejabat korupsi kon pancuri. Sarjana jabatan raya panyang. Kita baca nan MH, BH, AB, BK, BL tu pasti na tekan ke. Ha, baca. Puta hasil, nyang ubé buet han tatuka ngon pancuri. Pancuri cu manok secara pribadi, tasaboh rumoh, gobnyan geucue péng umat, korupsi mandum keunong. Ya. Hi sagai teuhormat, nyang pala prinsipnya adalah kehinaan. Maka geularang bak geutanyoe peuhina buet taat, apapun taat. Cuma na cit nyang syubhat taat. Mana syubhat taat? Na ureuëng peubuet taat, karena lagée cerita geukheun hikmah peulara janggot. Dan buet meujanggot nyan sunnah Nabi. Tapi na bahasa plesetan, tapi bék peureundah sunnah Nabi. Na janggot untuk teumipée nyan. Meunyoe janggot nyan ngon teumipée, nyan geularang. Dan geubeunci dan geutham, kon min haitsu janggot nyang sunnah Nabi. Nyan min haitsu ngon janggot nyan dipike geuhnyan ureuëng leubeh. Utang leubeh ureuëng malem. Maha guru janggot ngat itong keu meulintée. Dipike mangkam janggot kam gaya. Nyan mita posisi. Ya. Na janggot, teuboh teuk kheun peukeujot asée, ya. Ka plueng asée, ya. Bék keunan maksud. Ya. Na janggot ngon teumipée, ya. Nyan nyang ka brat lom. Jadi, deungon janggot nyan teupeudaya gob. Ya. Itanyoe bék beungéh teuh janggot min haitsu sunnah Nabi. Nyang beungéh teuh salah nyang geularang lé Nabi mantong. Ya, mana? Ramé nyata lagée nyan, ramé. Tapeugah laju peue tasom-som, kan? Cuman bék takheun keu pribadi, kadang hana. Ureuëng nyang mita sumbangan keu pesantren. Na pernah tateumeung dan pernah periksa, malah nyang periksa nyan awak FBI, roh lôn-lôn watée nyan. Lôn kon FBI, cuman pernah lôn bekerja sama ketika jak periksa ureuëng nyan. Ternyata gobnyan sidroe geuh nam limong boh pesantren nyang geumita pesantren, stempel keudroe, pimpin keudroe, geucap keudroe, teken keudroe. Pesantren hana. Dan nyan teungku. Nyan cit nyang salah lagée nyan, nyang jahat lagée nyan. Lagée takheun oknum. Jadi, takheun polisi hana gét. Nyan bék instrumen polisi nyang peugah hana gét, oknum na nyang hana gét. Karena di antara mereka ada juga yang baik dan terbaik. Teungku gét. Cuman nyang hana gét, na cit. Cuman bèk taklaim keu hana gèt mandum. Bèk cit taklaim keu gèt mandum sabab na nyang salah. Nyang salah tapeuteubiet dari golongan gèt. Nyan meuseu lagèe nyan geujak mita peuki. Salah. Nyang bèk tapeureundah pesantren, karena nyan lembaga agama, teumpat agama. Nyang tapeusalah mantong hasrat pribadi gobnyan geutunggangi agama untuk mita kehidupan pribadi. Nyan nyang salah. Nyan mantong beungèh itu. Pelara janggut. Oh, pelara janggut. Hai cit mandum nyoe taurôh manfaat, hana taurôh hana manfaat, beutôi ya, Bang Mutala. Nyang tapeugah, maksud daripada penggunaan sunnah nyan jangan diselewengkan. Ya. Bèk karena janggut nyan geutanyoe punya fashion dan gaya sehingga dikagumi, dipike gobnyan cit ureueng Arab Saudi. Cit Abe Malin. Ha, ante tacik ka lagèe Banggali. Nyan rak nan salah. Ka. Jadi simbol-simbol taat, simbol-simbol agama jangan pernah direndahkan karena hinan na ridha Allah. Taragukan kesalahan tanyoe tajak peuhina teumpat agama, simbol-simbol agama, kebaikan-kebaikan, ternyata pada ujung-ujung geutanyoe adalah tapeuhina, tapeurendah sesuatu yang diridai Allah. Nyan masalah. Yang kedua, akhfa ghadabahu fi ma'siyatih. Allah sembunyikan marahnya di dalam sejumlah perbuatan maksiat. Allah geusöm benci geuh, geusöm amarah geuh, bah sama dengan Allah neukoh hubungan kebaikan pada sejumlah perbuatan maksiat. Maka jangan pernah engkau anggap enteng remeh sesuatu daripada maksiat. Pakon? Mudah-mudahan dalam maksiat tersebut ada di situ terdapat bencinya Allah. Jadi prinsip dasar maksiat nyan adalah buet geularang. Dikarenakan nyan buet geularang, maka pemahaman adalah perbuatan yang neubenci oleh Allah. Meunyoe memang maksiat nyan nyang neubenci, nyang neularang, nyang neupeujiôh oleh Allah, ketika terjebak maksiat, jangan pernah menganggap itu hal kecil. Walau dalam nomor urut maksiat nyan maksiat ubeut, dosa ubeut. Buet rendah, biasa, sederhana, ramé terjebak manusia. Walau lumrah dilakukan oleh manusia. Tapi di hati dan perasaan geutanyoe ka tapeubuet dosa rayeuk supaya geutanyoe rayeuk hormat dan khidmat keu peurintah Allah untuk talakukan tobat. Tapi meunyoe gata anggap nyan hal kecil, berarti hana peureulée tobat. Dan geutanyoe hana merasa terpanggil untuk taubat. Maka sekecil apapun maksiat, dalam prinsip, pakon, amal geutanyoe sebagai hamba itu besar. Rot toh, rot segi hinan na murka Allah. Dalam urutan maksiat min haitsu taratub maksiat nyang geupeugah lé Allah, mungkin na dosa ubeut, na dosa rayeuk. Nyan min haitsu peue nyang ka neuteukeudi lé Allah, na geukheun rayeuk, na geukheun ubeut. Tapi min haitsu geutanyoe peubuet dosa, boh ubeut boh rayeuk, geutanyoe meunyoe takui na marah Allah, nyan ka rayeuk. Maka hindari. Untuk hindari, paling tidak ilée, beuna lam jiwa geutanyoe rasa sadar, memang ureuëng hana sadar tapeubuet. Tapi nyoe beusadar teuh, ka tapeubuet dosa, beutakui nyan dosa. Dan beutasadari lôn ka salah. Ya, walaupun nyan geutanyoe peubuet salah, salah, muphom salah, salah lom. Tapi paling tidak jiwa mengakui, jangan ada pembenaran. Tahu pembenaran lagée ureuëng peubanding. Nyan salah lôn di ôk cukup brat nungkit. Salah gob ubé raya maka hana neupeureumeun. Nyan ka banding berarti. Nyan ka masalah. Berarti rendah di pandangan geuh nyan. Berarti salah nyan ubeut. Sehingga han geubi pike keu salah nyan, geuyue bayang keu salah gob nyang raya-raya that nyan. Nyan ramé teungku lagée nyan, nyan. Jiwa yang tidak menerima. Lagée ureuëng han teurimong protes, beungéh geuh, hu muka geuh. Dan ketika kesalahan geutanyoe dicegah, dilarang, disanggah lé seseorang hamba Allah, bila ka tatulak merasa tersinggung, nyan salah saboh makna bahwa geutanyoe merasa bahwa dosa itu tidak seberapa. Dosa nyan hana masalah. Nyang keujeuet, hindari that-that nyan buet maksiat apapun bentuk. Kalian hindari that-that peureundah kebaikan, apapun kebaikan. Ka. Kemudian, Allah sembunyikan rahasianya fi khalqih, pada makhluknya. Maka jangan pernah engkau hinakan daripada mereka itu seseorang, siapapun, karena mudah-mudahan rahasianya Allah itu ada pada dirinya. Geularang bak geutanyoe peuhina, peureundah, peukabeh makhluk Allah, terutama hamba Allah, siapapun dia, dengan level apapun dia. Nyan geularang. Pakon geularang? Karena terkadang di situ ada rahasianya Allah, ada nilai-nilai keridhaannya, ada nilai-nilai kekaguman dan khidmat dan kehormatan nyang ka geuseumat lé Allah bak ureuëng nyan. Lagée geutanyoe galak peukaru ureuëng pungo. Karena geupeugah wali-waliullah pada umumnya geupeugah mereka nampak dalam keadaan gila. Taeu tanyoe cit ureuëng pungo, cit hi pungo. Ya, padahai nyan waliullah. Tapi kon muphom waliullah ureuëng pungo. Ya, meusti muphom. Tantang saya kajut lah ka pungo-pungo. Mupungo-pungo droe lawét nyoe tu ngai peugah droe waliullah. Nyan kon waliullah nyan. Ureuëng pungo. Jadi bék sampai dia ureuëng pungo ka waliullah. Asai ka pungo ka jeuet keu waliullah. Bék meunan muphom kan? Ya, man teuga ga ureuëng pungo ngon geutanyoe. Rata gi hana huköm gobnyan. Hana keunong sapeue. Ya, cuma geutanyoe bék galak tajeuet keu ureuëng pungo. Nyang geuyue geutanyoe seutôt keubaikan dan beutaikuti para waliullah. Jadi, apapun kekurangan nyang nampak pada ureuëng-ureuëng nyan, nyan bék tameuhabéh tanyoe hina. Karena dalam bentuk ayang seunda hinan na pelecehan, na perendahan. Ketika tapeureundah, tapeujaih, tapeuayang, tapeumaén, ban tanyoe kon ureuëng pungo asli. Ka ureuëng pungo nyan adalah sidroe aulia Allah. Nyan ka masalah geutanyoe. Jadi, beuna cit lam prinsip geutanyoe, ka hanjeuet tapeubuet gét, bék sampai roh tapeubuet brok. Ka han mampu tabantu, ék tingkat bék tailanya. Kan han mampu tasumbang, taberikan kelebihan, bék sampai tapeureundah, tapeuzalimi, tapeujahati, tapeuanco, tapeureuloh. Ka hanjeuet tapeubuet gét, bék tapeubuet brok. Ka hanjeuet tabantu, bék talok. Nyan meunan mantong. Ibantu gob laén. Paling tidak geutanyoe hana kaitan nyang berurusan ngon hamba tersebut. Ya. Nyang keujeuet trok bak ayat, na hal-hal nyang geutanyoe di mahsyar akan geutueng beda lé Allah dalam perlakuan keu binatang-binatang. Na sidroe waliullah lam kitab tasawuf neutuléh, istilah geutanyoe lagée ureuëng meu-ue blang, geuseunuet keubeue. Gobnyan geuseunuet keulidée. Ya, ban. Ijaweueb lé keulidée, "Ya Abdallah." Ya, ban. Singoh di yaumil qiyamah di hadapan Allah, ya, ban, na balasan, na huköm. Meunyoe jeuet, bék le-le goe neuseupôt lôn, kheun lé keulidée. Dan meunyoe jeuet cit bék leubeh lhée goe, han ék lôn theun, kheun. Ya, na kalimat jih nyang geuurai. Ya, bak. Singoh di mahsyar, sigohlom ék mizan, ya, sigohlom ék timbangan amal, tanyoe ilée na huköm nyang takheun karma barokon. Nyan hinan na masa untuk saling melunasi. Geuhôi binatang makhluk Tuhan, i gata ngon hamba teuh nyang na meurusan lam donya, tanyoe. Ya Allah, ikheun lé meunyoe sipulan, ya Allah, lipasoe ulée lôn plastik surot-surot mupok dong, mupok geurubak keudeh lam gôt. Ikhém lom, ya Allah. Pasoe balek ikheun. Tanyong bak leumo bak kaméng, ikroe keuh ngon soe na masalah. Ya Allah, ngon sipulan hamba droe, deungoe lôn meurot lam jalan, itrem meurot lam gôt, ya Allah. Ha, trem balek ikheun. Ya, bah. Jadi beutingat tanyoe, nyang keujeuet hana salah buet ureuëng tasawuf nyoe. Nyang meugah Abu Kuta neumeupijet hana geupoh, geuéh malah hana teungoh geuduek berarti. Nyang pijet han geupoh kana geuteupeue bahwa makhluk juga raseuki jih bak makhluk. Raseuki hamba, teuh hamba kai-kai, ka geupru mantong. Sehingga saleh, sehingga keuramah, sehingga geubri keulebihan keubeureukatan lé Allah. Ya, geutanyoe sesuai nyang meurumpok, jangankan binatang-binatang biasa, ureueng-ureueng tapoh. Tailanya, taganggu. Tapi di ureueng-ureueng taat, ureueng nyang saleh nyan, trok bak makhluk nyang rendah, nyang taanggap hana keupeuntengan deungon geutanyoe, geulindungi, geujaga. Ya. Kalaupun harus tapoh, nyang lagèe geutanyoe ureueng keudè, oh, nyang keunong tugaih poh tikôh kan. Kab barang, kab nyoe, boh manok, segala macam. Nyang kiban cara poh? Beupeuraturan cara poh. Bèk lheueh neutheun tok cintra, neucok tikôh, neupeuduek jak ateueh seng lam uroe tarek di, hana ituho meucen pih lé tikôh. Nyan dosa teuaniaya keu nyan. Hana puwah inan galam maté siuroe simalam cok apa kan? Seunam lam ieng di lom. Ya, amat. Hana puwah inan, plè minyeuk, cen apui. Iplueng lam keudè, abéh tutong keudè saboh gang. Nyan keuh nyan jawaban geucok lé Allah. Jadi, kezaliman terbalik malah menzalimi diri sendiri. Lé tazalimi makhluk lain dengan tanpa hak, ternyata iwoe masalah watèe droe tutong keudè. Meunyoe ka tapoh makhluk nyan, poh aju sigoe poh maté. Peue neutak? Ya, beuna. Soal tot, eundram lam ie, aniaya, peuduek ateueh apui, nyan hana geubri huköm bak geutanyoe lé Allah. Karena nyan geupeugah bagian pada siksa akhirat. Siksa-siksa lagèe nyan, nyan nyang na hak bak Allah, han geubri bak geutanyoe. Maka bèk ilanya, bayangkan manusia, binatang han geubri ilanya. Peue lom lam udép teuh seulama jeuet teuh, lam ulèe sitok ilanya gob. Bak jurông, bak jalan, lam gampông, tetangga deungon tetangga, rumoh deungon rumoh, kan? Aniaya, selalu aniaya sikap tanyoe. Nyan geularang. Ya, beuna. Nyan ka. Kemudian, akhfal maut fi waqtih. Allah sembunyikan mati itu di dalam waktu. Maka, bersiap-siaplah untuk maut. Mudah-mudahan maut itu yang mendatangi padanya waktu. Geutanyoe hana tateupeue rahasia maté nyang geusöm lé Allah dalam setiap waktu, setiap saat. Sederhana geutanyoe beupaham bahwa paleng jiôh umu teuh uroe nyoe 'et singoh beungoh meunyoe na jaga. Nyan paleng jiôh. Meuseu hana jaga, ka seuleusai. Paleng dekat, tarek nafah, han meuteumong peulheueh. Lheueh tapeulheueh, han meuteumong tarek. Tolong deungoh tatarek putôh. Berarti dari detik ke detik. Maka geusöm maté di Allah dalam setiap detik waktu nyang hana tasangka-sangka, nyang geupeuingat hinan buta, karena ada rahasia yang tersembunyi, bersiaplah untuk rahasia tersebut. Nyan nyang tugaih tanyoe. Isti'dad lil maut. Peugöt persiapan maté. Peue ta persiapan maté, amal. Peue ta persiapan maté, peugöt sikap. Peue ta persiapan maté, peugöt tingkah dan perilaku sehari-hari. Peue ta persiapan maté, peugöt akhlak. Nyang diterjemah lé anggota jawareh geutanyoe, lé mata geutanyoe, lé punyueng geutanyoe, lé aki geutanyoe, lé utak geutanyoe. Coba dari hari ke hari dia terus berpacu dengan perubahan. Dia berubah, terus berubah katanya. Karena pernah berbicara lôn ngon ureueng jahat. Tapi watèe peugah haba lé ureueng jahat nyan, lôn anggap jih leubeh normal dan leubeh baik daripada nyang baik. Sabab iteumeung kheun, brok-brok lôn teungku, jangankan lôn lumoe kheun, sang hai jak rot uruek sot nyang rhot jih. Igeusé jih hai jak rot jalan nyan, jih pernah rhot di sinan. Lôn keu hana dum lumoe, manusia nyang na pikeran, teuntèe lôn hana ingin salah nyang keusekian kali. Nyan rot segi peugah haba pikeran untuk pike keu beutôi ka beutôi. Cuman terjebak selalu dalam salah. Nyan hinan geutanyoe hana pernah berpikir bahwa detik ke detik geutanyoe nyang ka pasti ditunggu oleh maut, kematian. Nyan maté nyang preh. Maka ureueng nyang selalu mengenang maté, bak ureuëng nyan puléh emosi. Ureuëng nyang seulalu teuingat maté, bak ureuëng nyan puléh beunci. Ureuëng nyang na seulalu ingat maté, bak ureuëng nyan gadôh ego. Ureuëng nyang na keusal lam até bahwa gobnyan ipreh lé maté, nyan hana angkuh inan, gadôh. Maka ingat maté meunyoe keu Luqmanul Hakim salah saboh ubat até cit geupeugah. Jadi na pernah tabaca, tapeugah balek. Ubat Luqmanul Hakim, ubat sehat geupeugah. Ingat dua, lupakan dua. Ya. Salah saboh teuingat teumasok nyang keu ingat maté. Ingat selalu kematian. Ya. Malah meunyoe memang han item jiwa teuma nyan, beuseuring dong-dong rumoh sakét barô wang disuci, perlakuan kejadian yang terjadi yang diperlakukan lé para medis dan sikap para pasien yang kecelakaan nyang tabi-tabi, yang udeb, yang mati, yang kecelakaan, yang patah, yang beukah. Nyan akan menghanyutkan jiwa geutanyoe, rupanya geutanyoe juga akan demikian. Ya. Oh, han tapatéh, han tabayang, sering-seringlah ziarah ureuëng sakét. Ya, watée taziarah ureuëng sakét, hinan juga akan takalon sikap-sikap dan perlakuan sakét yang menyadarkan geutanyoe sehingga geupeugah pahala nyang ada that-that. Jai that pahala kunjung ureuëng sakét. Walau nyang sakét nyan ureuëng maksiat, geutanyoe geubri pahala kon meuhitu maksiat, meuhitu sakét nyang taiadah, nyang takunjungi. Malah deungon takunjungi ureuëng sakét walaupun maksiat watée udeb, hinanlah keuseumpatan geutanyoe berbicara baik kepada ureuëng nyan. Tapeugah taat, semoga cepat sehat, tajak jeumaah bersama. Walaupun seulama udeb han tajak jeumaah, katanya. Tantu sama jih bak beuet han tamdroe. Tapi deungon tajak nyan salah saboh doa cit, sehat gobnyan semoga dalam ibadah. Puléh gobnyan bak sakét, semoga mau beribadah. Ya, kunjungi juga hana masalah. Nyang keunyan persiapan maté geutanyoe, coba persiapkan diri. Paling sederhana persiapan maté geutanyoe, uroe keu uroe taduek coba tarenung sampai uroe nyoe kiban perlakuan geutanyoe. Peue nyang paléng tarubah dari sikap geutanyoe, dari akhlak geutanyoe, dari até geutanyoe. Ya. Kan. Neupeugah lé saboh ulama sufi, ya, "Fanzur iblis, coba kamu lihat kepada iblis. Manakala diperintahkan dengan sujud pada Adam, bagaimana Allah jauhkan dia daripada rahmat-Nya." Taeu kiban cara geupeugét Iblih lé Allah. Sehingga Iblih nyan geupeujiôh lé Allah daripada rahmat-Nya. Pakon? Karena istisghar. Karena mengenteng-entengkan, merendah-rendahkan dan meremeh-remehkan. Utai ipeuenteng, ipeurendah, ipeuremeh. Ma azzamallah, sesuatu yang telah diagungkan Allah. Pakon jatuh Iblis? Karena peuremeh kehormatan nyang ka geubri lé Allah kepada siapa pun yang sudah diberikan kehormatan. Alim kah, fakir kah, miskin kah, makhluk kah, benda kah itu. Hai ta beuna, Hajar Aswad, nyan kan batée ya. Man peue pasai tajak culok ulée di lam batée nyan watée haji dan umrah. Tapi kana kheun para sahabat, kheun Abu Bakar, kheun Umar, kheun Utsman, kheun Ali, kana lôn kalon Rasulullah geupasoe wajah geuh keunan, geuculok ulée geuh keunan, maka lôn juga ikut. Hana komentar. Dan nyan salah satu batu mulia nyang na padub boh teumpat lam donya nyoe, di antaranya Hajar Aswad. Nyan batée nyang geupeudong dari syurga. Meunyoe memang nyan ka neupeurayeuk lé Allah, peue urusan tanyoe peugah nyan, peue masalah ngon tuwah-tuwah batée nyan? Hana masalah sapeue, masalah bacut sagai, peurintah Allah. Dan ka neupeubuet lé Nabi, ka abéh ceurita. Nyang keujeuet meunyoe taikot kaum Salafi Wahabi nyang ekstrem, na hal-hal nyang diperlakukan lé awaknyan nyang bermasalah nyang hana gét, imbas jih na efek samping. Lagée ureuëng pajoh ubat na efek samping. Ya, maka dasar-dasar padub boh hal nyan nyang memang hinan na keubeusaran nyang ka neupeurayeuk lé Allah, nyan bék na pernah leceh bak geutanyoe. Com Al-Quran. Meunan cit, bék na pernah rendah peue urusan lé com-com keureutah nyan. Ya, bék sampai nyan muphom geutanyoe. Com jaroe mak, com jaroe yah, mandum na sumber, na dasar. Lagée sidroe sahabat geucom jaroe sidroe sahabat, yaitu Anas bin Malik. Pakon geucom? Karena jaroe nyan pernah menyentuh tubuh Rasulullah. Karena Anas bin Malik sejak ubit sajan Nabi, khadem Nabi. Dari umur 7 thon. Khadim Rasulullah, geujok lé mak keu Rasulullah, geuyue jaga, geuyue peubuet, geuyue ikuti peue nyang peurintah lé Rasulullah. Dari ubeut. Geutanyong lé sahabat, "Pernahkah tanganmu ini menyentuh tubuh Rasulullah, ya Anas?" "Memang na," geujaweueb. Geucom lé sahabat. Nyan geucok keu sumber jeuet com jaroe ureuëng-ureuëng saleh, jeuet com jaroe-jaroe ureuëng taat, jeuet com jaroe ureuëng-ureuëng nyang dianggap leubeh. Jadi bukan sekedar com-com alasan com mitanyoe peukheun karena satu bahagian daripada euforia hal-hal yang tidak berfaedah. Maka bak peureundah-peureundah nyan keuh beureumasalah geutanyoe. Geupeujiôh ad'at geupeugah. Geupeujiôh lé Allah nibak rahmat Allah. Gadôh kasih sayang Allah. Ridha Allah keu geutanyoe. Nyang lagée daerah Peudawa watée keunan, na pernah geujak Abu Bai Bati dikeue ceurita lé ureuëng nyoe, masuk Pak Camat cerita. Ada orang-orang Aceh yang berlainan paham haluan. Watée hamba Allah icom jaroe ulama, icom jaroe abu, na nyang kheun com laju. Bék peuleueh-peuleueh lé kheun. Ya, nampak. Nyan kheun bangga ata nyan. Nyan kon mulia nyan, peuhina, peureundah, peuleceh agama. Ha, peuleceh ulama. Bermasalah, bermasalah. Ka hana neucom iron jaroe ulama, ka hana, ka deh bukan wajéb com. Tapi bék neupeuleceh gob com jaroe keumuliaan deungon keuhormatan agama. Binasa. Nyan masalah jih. Ureuëng hana seumayang dosa rayeuk. Peuleceh seumayang binasa iman. Nyan lagée beda. Hana seumayang pun nan ni, dosa rayeuk. Tapi peuleceh nyan, nyan kon tingkat dosa rayeuk itu jih. Luwa agama, reuloh iman. Ya, nyan berhati-hati. Kiban Allah terhadap iblis, karena sikap iblis merendahkan peue nyang ka neupeurayeuk oleh Allah. Walau seiring kebesaran tersebut taanggap hana layak. Na aneuk miet iwoe beuet carông hayeue dikagumi mengalahkan kaum tua. Ka ibalek-balek jaroe icom lé hamba Allah. Umu muda that-that mantong keudroe. Nyan bék teubiet su nyan. Sayang, awai that meuteumeung keuhormatan, tatakot reuloh keu teuk. Soal lucut até, tatakot reuloh kana sayang supaya Allah selamatkan, sah-sah mantong. Tapi lucut até meuhi tapeureundah, nyan ka hana göt. Pakon tapeureundah? Karena merasa kita tidak dikagumi lagée kagumi jih. Karena merasa dia hana dihormati lagée hana dihormati aneuk nyan. Nyan kaum peunyakét até geutanyoe rupa. Ya, karena ikheun lé Iblih, "Adakah aku mesti sujud bagi seseorang yang Engkau ciptakan dari tanah?" Man ék na urusan sampai lé sujud nyang neupeugét bak tanah. Sementara lôn khairun minhu. Aku terbaik, aku yang baik dari dirinya. Lôn gét, leubeh gét lôn lah bak tanyoe. Lôn leubeh min nar wa khalaqtahu min tin. Dianya Engkau ciptakan dari tanah. Jadi merasa dirinya, sifat ego pada dasarnya adalah kepunyaan iblis. Nyan, sifat kekaguman kepada diri, merasa diri hebat, agung, mulia, lebih dan sempurna, nyan adalah peukateun Iblih. Meunyoe memang geutanyoe sehat, nyaman, terbayang ke dalam sikap-sikap deungon takaji bahwa ketika leubeh hebat, hayeue, agung, mulia, dia punya tuntutan yang besar di bawah kemuliaannya. Nyang keujeuet bék tagalak that, tanyoe beuhayeue. Hana payah tagalak, na level droe nyang geujok lé Allah sesuai dengan kemampuan diri. Karena watée tatuntut nyang leubeh, tanyoe hak ék tasempurnakan, hak ék tabi hak-hak kesempurnaan lagée tuntutannya. Itanyoe meuseu hawa teubeukaya, beulagée ureuëng kaya nyang ka kaya. Kaya ureuëng kaya nyang ka kaya, mau berinfak. Kaya geutanyoe hana siap berinfak, maka hana cocok untuk kaya. Além ureuëng além ka sesuai dengan keilmuan, mau memberi ilmu tanpa batas waktu. Uban além geutanyoe harus dibatasi oleh waktu.